onda sa knjigom Serbian Games Bijela. Dakle, dobro ste čuli da igrat ćemo Happy Wheels. Pusti se malo muzikicu, da se malo opustite. Inače, ako želite puštiti ove pesme, ovo vam nisu copyright pesme, tako da neće vas banovati. Bože, ajde učiniti. Izvinite, morat ću malo slikama se promeni. Jo, hoće li ovo učitati, bre? Dakle, idemo na search, idemo na, ok. Ajde, s Ćaletom i Sinom da vidimo kako igramo mi s Ćaletom i Sinom. Dobro. Fuck you, Ćale. Fuck. Dobro. Sharon. Dobro. Ne! No! Heli. Idemo za helikopter. Idemo! Bum, bum, bum. Fuck you. Više nema helikoptera. Serbian Games BL. Dakle, evo ga prvi kviz. Igrat ćemo s Ćaletom i Sinom, kao i obično. Kviz u Serbijanu. Kako? On ima godinu. Kako se zove? Bog. Fuck you, Bogdan. Bum, bre. Pobeda. Pobeda Turke. Pobeda.
Nađemo ovo. Fuck, sex. Ne, sticky bombe. Čekaj, da. Trebaju sticky bombe da se pritisnu. To radim. Žalim se bre. Idemo sljedeće. Quiz. Ovako da se radi. Pazi. Fuck you. Šta je ovo bre? Fuck you sinu. Što je čale taj sin? Kad mogu da promenim u ovog odlika. Naravno, Serbija ni piše ovdje da je tačno. Tako da... Ne! Dobro. Crvena zvezda. On je crvena zvezda, bre. Ne! Ljudi, zakače se. Fuck you, man. Fuck you, man. Neću ovo rati. Fuck. Obožavam. Kako je Serbijanovo pravo ime? Bogdan. Kako je Serbijanovo pravo ime? Bogdan? No. Bogdan. Fuck you, pobjede. Da, ljudi, ovo je pobjeda! Dobro, ovo je Serbijanova priča, fuck you. FIFA, dobro, bla. Ajde, bla. Dobro i bla. Gotovo. Glupost. Kviz, evo ga kviz. Vidimo šta će ovaj lik da uradi protiv tih pravila. Fuck you. Kviz. Dobro. Idemo na ovaj deo. Banzam. Koliko imaš? Ne, 6000. Opa. Ovdje mi glava. Treba će nam onaj skakač, ljudi. Tako da... Čeim ovo. Dobro. 25 godina, ima Bogdan Lalović. Fuck you, odem u nogu. Ne! Ljudi, ako vam se svidao klip, obavezno bacite like, share, komentar i subscribe. Vidimo se u sljedećoj epizodi Happy Wheelsa. Dakle, vidimo se u sljedećoj epizodi. Bye!